ani bwsai bai thangwi malaiwi ani bwsai ani bagwi hamya sanai, khwnanai chwla khwnadi hwnwi ano comment khai phainai. Nwng se nini bwsaini bagwi daily video hamya swnamwi riwi tongo hwnwi khwnadi, sanai chwla khwnadi. Ang borok mwnwisu da na nwng borok mwnwisu? O kokno bwswk khwnana sadi, nwng aswk saimana muchung khe Messenger di ano text khaidi, joto nono proof riwano, joto saimana nwng, saimankha? Ang bwrwi sengla hwnwi, bahai khe aswk sajak sina sadi. Divorce khata tudi soi rinani kaklainani hinwi. Bwswk sajak sina sadi. Ano samung saya se bwsano kotor sao. Call khaimung borokno bwsano tamsa, nini ma ano case khaile da hin, nini ma ano kakle da hin. Ekdin salsa khe soiliya ma yasakha. Tamsa soi rinani divorce khata tudi hin sao. Kebo nangya phu. Tangwi kebo naiya wngnai? Ang kaijak phuru bo bai khogwi da kaijak ba? Kebo naiya khai soi rinani bo aswk soi kaisa no. Chikon hai mone ta khai tu. Norok ang sajak phuru. Norok sai de man, norok kwda khwna. Ani bwkhano ang saya hinwi bujogwi. Wasiri wakra khai video mwsagwi photo post khlaiwi tongna naiwi chesta khai. O bwkhano narwgwi maya saimankha da sana muchungo. Video rogo sawi rikha hinkhe bwkha kisa helengo. Saimaya tini baksa thwi hinai rok, sanai rok. Ang tongmung tatal samani tongkhe ani bukhuk sogwi thangtu, Isorni majra mantu, ang Isorni kosomno twiwi ang swmai tangwi sao. Ang tongmung tatal samani tongkhe sal bwswk soina divorce khata tudi soi rinani hinwi women police o thangdi, divorce khata naidi. Aro thang sai khe no divorce khata ri howano koibar sajak sina, ang ukil bo siniya, ang court bo siniya. Ang boro thangwi nainai bwswk sajak sinai bwrwi sengla hinwi. Ang bwrwi phano bui hai ma ta tongdi, ang tongjana bo ta kiridi, nwng bai chajana bo ta kiridi. Aswk dona nangya kho bwle, kisa naisingkha di somoi, tabuk mai ramani jora, kamni jora, jotono busy wngwi tongo. Tamo swk ano kaknani bagwi, soi rinani bagwi nwng aswk jaluk kha ba? Aswk ta jaluk gadi. Ang kubui kokno sakha hinkhe baksa baksa saimaya rok, bujiya rok, joliwi mano. Ang kubui kokno twi sao, ang jibono tatal saya. Ang tatal samani tongkhe, ang Kaitorni majra manthu, Isorni majra manthu. Bo ano kaknani soi rinani mang sao, soi rinani mang sao. Buini swkango bui swngkhe bo riya hinwi sao. Buini swkango koto ano nwng hai bwrwino nahaliya, bo tongmung chaya. Bini bwrwi tongmani ano naisingmaya wngwi tongkhana bwle, tonglaisito ang bo tabuk saimankha bini hamjakma bwrwi, o bwrwi bo gosikha. Ang bada khaya bwle, soi kaisa rijakno aswk ta rinani no aswk ta lerjadi, naisingadi kisa jora tongo saimankha.